Hola amiguitos, soy el profe Sammy. El día de hoy vamos a trabajar con la consonante L. Pero primero conoceremos cuáles son las vocales. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Les recuerdo que todas las letras del abecedario se llaman consonante, excepto las 5 vocales, y ellas sirven para unir sílabas, ya que para ello necesitamos de una consonante y las vocales. Ahora vamos a unir la consonante L con cada una de las vocales, pero primero conoceremos el sonido de la letra L. Ahora bien, y si la unimos con la vocal A, va a decir la consonante L con la E, le, la consonante L con la I, li, la consonante L con la O, lo, la consonante L con la U, lu, la, le, li, lo, lu, la, le, li, lo, lu, la, le, li, lo, lu. Ahora invertimos. Recuerden que primero vamos a pronunciar la primera letra con la que se forma la sílaba. En este caso pronunciamos la L porque comenzó con la L, la. Y si la invertimos, comenzará con la A. Pronunciaremos primero la A, al. Le, a la inversa, al revés, sería el. Li, il. Lo, ol. Lu, ul. Al, el, il, ol, ul. Al, el, il, ol, ul. Ahora bien, vamos a trabajar solo con la consonante L para formar palabras. No vamos a mezclar otra consonante porque el niño aún no la conoce. Cuando el niño conozca otra consonante, entonces sí podemos mezclar ambas consonantes. Pero por hoy solo se pronunciará la letra L. Formamos palabras con la letra L. La, le, li, lo, lu, lo, la, li, lila, li, lilo, Lola,
Loli, Lula, Lulu, Ale, Ali, Ala, Alo, Ele, Ila, Ilo, Ule, Lea, Lei, Leo, Lia, Lío, Lala, Lele, Lili, Lolo, Lala, Lele, Lili, Lolo. Lulu, Lulu, Lalo, Lalo, Lela, Lela, Leli, Leli. Lulu, Lalo, Lela, Leli. Lila, Lili, Lilo, Lola. Lila, Lili, Lilo, Lola. Loli, Lula, Lulu, Ale, Loli, Lula, Lulu, Ale, Ali, Ala, Alo, Ele, Ali, Ala, Alo, Eli. Ila, Ilo, Ule, Lea. Ila, Ilo, Ule, Lea. Lei, Leo, Lia, Lío. Lei, Leo, Lia, Lío. Ahora vamos a formar algunas oraciones sencillas con la consonante L. Lalo, lee, alila. Lalo, lee, alila. Lalo, lee, alila. Lila, lee, a él. Lila, lee, a él. Lolo y Lulu leen a Lili. Lolo y Lulu leen a Lili. Lolo y Lulu leen a Lili. Lola, Lulu, Lili y Lolo leen a Ale. Lola, Lulu, Lili y Lolo leen a Ale. Bueno, eso es todo por el video de hoy. Espero que les guste, que sea de su agrado. Y no olviden suscribirse a mi canal de YouTube. Adiós y hasta pronto.